السلام عليكم ومرحبا بكم، اهلا وسهلا. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير، وعواشركم مبروكه، تعيدوا وتعاودوا ان شاء الله باش ما تمنيتوا. اليوم جيتكم بهذه الوصفه تاع الجاتو الاقتصادي، كيوجد بسرعه، اللي تقدروا تصاوبوه مع اتاي او القهوه، يعني بوغ لو غوتي. كيجي بنين، كيجي هشيش وبجوج بيضات فقط. نخليكم مع المقادير وطريقة التحضير إن شاء الله. Bonjour les filles, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je vous propose un gâteau pour accompagner le café, le thé. Donc un gâteau express, délicieux, économique et qui se prépare rapidement. Donc express. Donc nous avons besoin de 2 œufs. Pour le sucre, pour ma part, j'ai utilisé un verre de sucre. Donc après, pour le sucre, chacune fait comme elle le souhaite, si elle aime sucré ou non sucré. Donc je travaille le sucre et les œufs, 2 œufs seulement, comme je l'ai dit au départ. هنا كما راكم تشوفوا درت كاس نتاع السكر وجوج بيضات. هاد الحلوه كتحضر بسرعه وبجوج بيضات فقط. هنا غادي نخدم السكر مع البيض. عندنا انا درت كاس تاع السكر، يعني تقدروا ديروه قل او اكثر. هنا درت جوج بيضات يعني خلطتهم مزيان مع داك السكر، وغادي نزيد الزبده على حساب واحد 150 غرام تاع الزبده. Et là je rajoute le beurre mou, le beurre donc 150 grammes de beurre et 4 à 5 fromages vache qui rit. Donc après, bon, pour ma part j'ai utilisé la vache qui rit, vous pouvez utiliser le qui rit également. هنا درت 150 غرام ديال الزبده اللي يعني بحراره المطبخ، مع هذاك الفرماج اللي درت 4 حتى 5 تاع يعني تاع الفرماجات، اي نوع تاع الفرماج، فاش كيري، المهم اي نوع كان عندكم كيعطي له واحد اللذه خاصه هذا الفرماج. Voilà, donc une fois avoir mis le fromage, le beurre, je mélange le tout. هنا من بعد ما درت الفرماج والزبده ديالي غادي حتى هما نعاود نخلطهم، يعني الكل نخلط العناصر ديالي كاملين كما راكم تشوفوا. داك الفرماج مع ديك الزبده خصهم يتخدموا مزيان ensemble. Donc bien travailler le fromage et le beurre ensemble. Donc c'est une recette très très simple à préparer et vraiment c'est un gâteau, donc on le fait en un seul bloc et ensuite on le découpe en petits morceaux. Donc c'est très très facile. Et ce qui est bien avec ce gâteau, c'est qu'on peut le conserver vraiment longtemps. Il reste tel quel, vraiment ça reste avec il est très très moelleux. هاد الجاتو يعني باش مزيان يعني تقدروا توجدوه، هو كيطيب ضربه واحده، يعني بلا ما تضلوا عاد ديروا حبه بحبه او من بعد تقطعوه. فريمون طريقه سهله وباش مزيان هاد الجاتو يعني تصاوبوه وتحتفظوا به، كيبقى هو يبقى هشيش. فريمون يبقى هشيش بزاف، ما يقساح ما والو. وهنا من بعد ما خلطت الزبده ديالي والفرماج زدت الفرينه، لا فارين. فوالا كما راكم تشوفوا لا فارين يعني تبقاو ديروا، يعني هزت لي ابري 250 غرام، ولكن كل نوع نتاع الفرينه وبوحدو تبقاو ديروا حتى تشوفوا كيفاش يعني الخليط ما خصوش يجي قاسح وما يجيش جاري يعني. وهنا زدت 2 خميرات ديال الحلويات. Donc pour la farine, pour ma part j'ai utilisé 250 grammes de farine et de levure chimique. Pour la farine, donc pour ma part j'ai utilisé 250, ça peut être un peu plus pour vous ou un peu moins
pour d'autres. Donc tout dépend de la marque de la farine. Donc vous mettez et puis vous surveillez bien. Il faut que ça soit ni trop dur ni trop liquide. Il faut vraiment obtenir une pâte assez voilà, comme je vais vous montrer dans voilà, comme ceci. Donc une pâte molle. فوالا كما راكم تشوفوا خص يعني تخرج لكم واحد لاباط كما هادي ما قاصحه ما جاريه تجي فريمون يعني هشيشه وتخليوها كما هكا ومن بعد تجيبوا الصني اللي غتدخلوه في الفران كما قلت لكم غطيب ضربه واحده وغادي ديروا البابي سولفيريزي هو الاول وغادي تمشيو هذيك الكاطو بحال غادي نمشيو شي حرشه يعني فريمون كما قلت لكم فريمون خطره واحده كديروا كميه كبيره ومن بعد تقطعوه. Donc ensuite une fois avoir amassé donc notre pâte, on prend un plat qui va au four. Donc j'ai mis du papier sulfurisé, papier cuisson, et j'étale ma pâte comme ceci. Voilà, bien l'étaler. Et ensuite, une fois l'avoir bien étalé, vous pouvez également utiliser le papier, le rouleau à pâtisserie pour vraiment vous pouvez utiliser à la main, vous pouvez l'étaler à la main ou bien avec un rouleau à pâtisserie. هنا كما راكم تشوفوا يعني تقدروا تمشيوه غير باليد ديالكم او بالبابي لو غولو ا باتيسري يعني داك لو غولو اللي كنمشيو به باش تقادوه كامل هكا. Une fois l'avoir bien étalé, je vais prendre de la confiture. Donc pour ma part j'ai utilisé la confiture aux 4 fruits. Vous pouvez utiliser la fraise, l'abricot. En tout cas c'est un gâteau économique, donc vous faites avec ce que vous avez à la maison. هنا من بعد ما سرحته مزيان هزيت لا كونفيتور اللي كانت عندي. تقدروا ديروا لا فريز، تقدروا ديروا المشماش، اي نوع نتاع الكونفيتور عندكم. يعني هالغاتو كنقولوا بلا اللي ايكونوميك، يعني كنديروا بداك الشيء اللي عندنا في المنزل. وهنا من بعد ما سرحت كامل لا كونفيتور هكا مشيتو كامل، غادي نجيب هذاك القوقاو وغادي نديرو فوقو. Une fois avoir étalé la confiture, je prends mes cacahuètes et je peux les mettre par-dessus. Vous pouvez également mettre les amandes effilées, les amandes concassées, ce que vous avez à la maison, vous pouvez le laisser, ou bien le laisser simple si vous n'aimez pas les cacahuètes. هنا من بعد درت لا كونفيتور جبت القوقاو او اي حاجه كانت عندكم، لوز، قوقاو، اي حاجه كانت عندكم، وتقدروا ولا ما بغيتوا تخليوه غير هكا صامت يعني تقدروا تخليوه. من بعد ما درت القوقاو جبت شويه السكر وغادي نديرو الفوق باش نعسلو. Une fois avoir étalé toutes les cacahuètes, j'ai pris le sucre en poudre et j'ai saupoudré par-dessus. Donc je pense que tout est clair. Voilà, et j'ai mis tout ça à cuire à 180 degrés à chaleur tournante. Une fois que c'est cuit, vous ressortez votre gâteau du four et vous commencez la découpe comme ceci. Donc après vous pouvez faire des petits carrés, des losanges, ce que vous voulez. فوالا كما راكم تشوفوا من بعد ما طيبته على 180 درجه ودرتوه في لا شالور طورنونط يعني ديك الفرفاره، ومن بعد كما قلت لكم ساهل هذا الكاطو وغتشدوه وتقطعوه كيجي هكا وتشكلوه. كيدير لكم بلاطو كبير فريمون بلاطو كبير تقدروا يعني تاكلوا به وتحتفظوا به وبطريقه سهله. كما راكم تشوفوا كيجي على هذا الشكل. انا قطعته على هذا الشكل
تقدر تديرو في الكويرطات سمحولي. كيما بغيتو كيما راكو تشوفوا. فريمون المنظر جميل والمذاق رائع. غادي تعجبكم اكيد هاد لا غوسيت ان شاء الله. Donc voilà, on arrive à la fin. Comme vous avez vu, c'est très simple. Et pour le goût, je vous confirme que c'est extra. C'est délicieux. Vraiment, c'est un gâteau express qui prend pas beaucoup de temps, qui est délicieux et que on peut conserver vraiment très très longtemps. Donc j'espère que ma recette vous plaira. Et si vous aimez, n'oubliez pas de liker, de partager et de me laisser un petit commentaire. Et je vous dis à la prochaine recette. Inch'Allah.